Buraya neden geldiğini tahmin edebiliyorum. Ama baştan anlaşalım. Sana o istediğin ifadeyi vermeyeceğim. Ha tabii ben ortadan kaybolunca haberler çıkmaya başlamıştır. Başlıkları görebiliyorum bile. Bağımsız gazeteci Linda Gasoin öldürüldü. Hem de Türk askerleri tarafından. Bütün dünya basını peşinize düşmüştür. Dış işleriniz hiç bu kadar mesai yapmamıştır herhalde. Ama bundan siz iyi bir şey öğrenmiş oldunuz bence. Ben sıradan biri değilim. Yavuz beni orada öldürecekti ama öldürmedi. Siz de üzerinizdeki baskıyı kaldırmak için beni çıkarmak zorundasınız. Şahane değil mi? Ne zaman çıkıyoruz? Hiçbir zaman. Anlaşma yok yani. Anlaşmaya geldiğimi kim söyledi? Ben sadece hayatta ve iyi olduğumu söyleyen, hatta şöyle biraz kafa dinlemek için küçük bir tatile çıktığını söyleyen bir ifade alıp gideceğim. Sadece görüntüyü alıp gideceğim. Peki o nasıl olacak? Daha doğrusu şöyle sorayım. Beni buna nasıl ikna edeceksin? Bu ne? Bana para mı teklif ediyorsun? Para değil, hayatım. Hayatım. Oo. Bunlar senin asla ortaya çıkmasını istemediğin fotoğraflar. Hadi. Basabiliyor musun? Düşeceğim. Tamam. Dur, bir dakika. Dur geldi sandalye. Tamam. Tamam sakin ol. Dur yavaş. Sakin ol. Yavaş. Yavaş. Böyle mi kalacak ya? Saçmalama, bu geçici bir durum sadece. Ya yürüyemezsem bir de? Ya Derya saçmalama. Hayır tabii ki. Ne işin var burada? İyi görmeye gelmiştim de. Burada görecek bir şey yok Yavuz. Gelme dedim sana değil mi? Hı? Konuşmuştuk bunları. Tamam Yavuz, senin hiçbir şeyde suçun yok. Bak çok samimi söylüyorum. Senin hiçbir suçun yok. Senden tek bir şey istiyorum. O da hayatımdan çıkıp gitmem, bu kadar. Beyefendi lütfen hastamızı rahatsız etmeyin. Tamam çıkıyorum. Biz hemen geliyoruz. Yavuz abi. İyi misin? Bu hale göreceğini örseydim daha iyiydi. Ya düzelecek. Bakma şimdi atlatamadı henüz. Korkuyor çünkü. Onun da birazcık zamana ihtiyacı var. Yapacak bir şey yok. Bana kızmakta çok haklı. Onu yalnız bırakmayın, olur mu? Tamam, merak etme. Sen de üzülme bu kadar, ne olur. O da toparlayacak, ben inanıyorum. İnşallah. Hadi. Başlayalım mı? Bunlar fotomontaj. Bunlarla hiçbir şey ispat edemezsin. O zaman ben bu fotoğrafların hikayesini anlatayım. Bu fotoğraflardaki adam radikal bir terör örgütünün lideri. Sen güya haber almak için adama sokulmuşsun. Ama tabii aslında niyetin
içerideki çürümüşlüğü göstermek falan değil. Yine bir takım güçlerle beraber çalışıyorsun. Ama gel gör ki adama aşık olmuşsun. Ama senin adın Linda Gasoin. Tabii ki yolundan dönmemişsin. Ve alacağını aldıktan sonra da adamı satmışsın. Tamam sus artık. Yok yok susmayın, biraz daha anlatayım. Senin ihanetin üzerine yabancı İHA'lar herifi vurmuş. Bütün kampı enkaza çevirmişler. Oradan kaç ceset çıkmış biliyor musun? Tamam sus dedim. Şimdi ben bu belgeleri sızdırsam ne olur? O örgüt seni bir kalemde harcar değil mi? Yerin dibine de girsen aldığın her nefeste bir namlunun soğuğunu kafanın arkasında hissedersin. Ha diyelim dostların seni korudu. Yine de bütün dünya senin bağımsız bir gazeteci olmadığını ve teröristlerin kucağından inmediğini öğrenmiş olur. Şimdi başlayalım mı? Tamam ne istiyorsan söyleyeceğim. Son dakika. Askerlerin yürüttüğü operasyonda öldüğü bildirilen bağımsız gazeteci Linda Gasoin haberleri yalanladı. Yayınladığı videoda iyi olduğunu ve biraz dinlenmek için Türkiye'de tatiline devam ettiğini belirtti. Bilinmesini isterim ki hakkımda çıkan haberler asılsızdır. Ne bir operasyon ne de bir saldırı söz konusu. Türkiye'de iyi şartlarda işimi yapmaya devam ediyorum. Bu haberleri çıkaran kurum ve kişileri de kınıyorum. Ben sadece dinlenmek istemiştim. Bu yüzden bir kıyı kasabasında kafamı dinliyordum ama yanlış anlaşılmış. İlgilenenlere ve üzülenlere beni düşündükleri için teşekkür ederim. Ama tekrar söylüyorum, ben gayet iyiyim. Yavuz Karasu. Bütün planlarımın önüne geçmek zorundasın değil mi? Haberleri izledin mi Dragan? Şimdi izledim efendim. Öldüğünü söylemiştin. Öyle biliyordum. Yani demek ki sorgulamak için götürdüler. Hemen bir ekip kur, yola çık. Linda'yı sağ salim istiyorum. Emin misiniz efendim? Yani şimdiye kadar ne biliyorsa konuşmuştur. Linda benim için çok önemli biri Dragan. O her ne şartta olursa olsun ne söyleyeceğini çok iyi bilir. Bunu tartışmam bile. Sakın kılına zarar gelmesin. Bedeli ne olursa olsun onu canlı getireceksin. Merak etmeyin efendim. Yalnız bunun için biraz zamana ihtiyacım var. Yani bir iki gün. Ondan sonra ne yapacağımı ben biliyorum. Tamam ama bu işi ne yap et hallet. Çıkmak istiyorum, eve gitmem lazım. Sayın savcım bu imkansız. Ben kendime çok iyi bakacağım, söz veriyorum. Ayağa bile kalkamıyorsunuz. Nasıl bakacaksınız? Birini bulurum yanıma. Eğer çok istiyorsanız eve çıkmayı ben her gün uğrarım. O nereden çıktı? Savcı Hanım evde daha iyi hissedecekse diye söyledim. Harika. Emel hemşire gelir, her gün birkaç saat dursa yeter. Zaten yalnız bırakmazlar beni. Biraz daha kalın da bakarız. Biraz daha sabredin. Efendim? Deryacığım nasılsın? İyiyim. Sen? Ben de iyiyim. Ama sana tatsız bir haberim var. Ne oldu? Bir meslektaşım aradı beni. Bugün Yavuz ona gitmiş. Daha önce ben gördüğüm için arayıp haberdar etmek istemiş beni. Yavuz tedaviyi reddediyormuş. İlaçlarını da almıyormuş. Ne? Hiç konuştun mu onunla? Bu aralar değil ama konuşurum ben, merak etme. Sağ ol haber verdiğin için. Beni de haberdar et, olur mu? Tamam, tamam. Sağ ol haber verdiğin için. Rica ederim. Ne yaptınız? Vallahi eylem halletti komutanım. Geldi tatlı tatlı konuştu.
Sonra da görüntüleri medyaya servis etti. Dost hakkında bir bilgi verdi mi? Yok komutanım, o konuda direniyor. Yavuz. Derya nasıl? Kötü usta. Gittim. Tekerlekli sandalyedeydi, kan beynime sıçradı. Derya senin yüzünden yürüyemeyebilir. Benim yüzümden değil Yavuz. Senin yüzünden. Seni uyarmıştım. Beni dinlemedin. Benim sabrım kalmadı, yeter. Vur şunu, kurtulalım. Benimle oyun oynayamazsın. Yaşamak istiyorsan bir şeyler söyleyeceksin, duydun mu beni? Söylesem ne olur ki? Ne fark edecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Dragan hazırlıklara başladı. Bütün dünya arkasında. Ne hazırlığı lan? Ne hazırlığı? Oyun bitti. Kaybedeceksiniz. Binlerce adam hazırlandı. Binlerce silah. Sizi oradan çıkaracaklar. Ben size her şeyi anlatsam ne olur ki? Sonuç değişmeyecek. Bu sefer kaybedeceksiniz. Daha doğrusu kaybettiniz. Ne demek oluyor bütün bunlar? Dragan'ın arkasındaki bütün dünya ülkeleri elini taşın altına koydu demek. Dragan'la savaşabilirsin ama bütün dünyayla savaşamazsın. Daha önce savaştık. Sonucunu herkes gördü, bütün dünya. Yine savaşırız, sen kafanı yorma. Bu sefer öyle olmayacak. Durumu eyleme geçin. Hemen bir araştırsınlar. Bir hareketlilik var mı teyit etsinler. Tamam komutanım. Sen de bana dostu anlatacaksın. Bilinmesini isterim ki hakkımda çıkan haberler asılsızdır. Ne bir operasyon ne de bir saldırı söz konusu. Türkiye'de iyi şartlarda işimi yapmaya devam ediyorum. Bu haberleri çıkarmaya çalışan kurum ve kişileri de kınıyorum. Adamı böyle dize getirirler işte. Aynen öyle komutanım. Eylem bu çok iyi oldu. En azından yalan bir haber yüzünden çıkan diplomatik krizi önleyecektir. Evet. Ama bu dağın görünen kısmı maalesef. Görünmeyen kısmı çok daha fena. Ne oldu? Linda sorgusunda çok önemli bazı bilgiler vermiş. Dragan ve arkasındaki güçler her şeyi göze almış durumda. Ne gibi? Kuracakları sözde devletin dünyada tanınır hale gelmesi için savaşmayı bile göze almışlar. Büyük bir ordu kurduklarını öğrendik. O zaman bunların dertleri meşruiyet kazanmak değil, ülke sınırlarını da genişletmek istiyorlar. Aynen öyle. Fırsattan istifade, dertleri topraklarımıza göz dikmek. Komutanlıkla iletişime geçip bilgileri aktaralım. İHA üstüne. Sahadaki istihbaratçılarımıza, muhbirlerimize bilgi geçilsin. Her attıkları adımı bilmemiz lazım. Hazırlıklarını aşamada öğrenmemiz lazım. Komutanım, Dragan bu denli bir savaşı göze aldıysa, gözünü kararttıysa kesinlikle dışarıya bilgi sızdırmaz. Bu tarz şeyleri de zaten hep yalnızken konuşuyor. Ne düşünüyorsun? Dragan'a ulaşmamız şu an için zor olabilir komutanım. Ama sağ kolu olan Sadık'ı alabiliriz. Eğer o adamı alırsa konuştururuz komutanım. Konuşur mu? Komutanım adı Sadık ama gerçekten Sadık olsa Dragan'ın yanında ne işi var? Bu tarz adamların
sadakatle, davayla işler olmaz komutanım. Bunlar bir tek parayı bilirler. Şimdi sözüm ona devlet kurdular ya. Anca öyle palazlanıyorlar işte. O zaman ben biraz araştırma yapayım. Eğer Sadık'la ilgili bir plan yapabilirsek harekete geçelim. Tamamdır Eylem. Elini çabuk tut. Tamamdır. Sıradan bir adam. Pek kimseyle görüşmez, münzevidir. Sen ne zamandır tanışıyorsun? Çok eskiden, çocukluğumu bilir. İsmi cismi yok mu bu adamın? Bir organizasyon mu? Ne bu adam? Adı Angeletto Di Rappaco. 80 yaşlarında. Meşhur Di Rappaco ailesinin reisi. 1000 yıllık bir aile. Adamın bir tane bile resmi yok. Çıkanlar da saçma sapan tipler. Kimse onunla ilgili haber yapamaz. Nerede buluruz bu adamı? Bulamazsın. Bulsan da yaklaşamazsın. Yüzünü göstermeyi sevmez. O da bizim işimiz. Sen söyle. Şatoda. Ailesine ait 300 yıllık bir şatoda yaşıyor. Güzel. Türkiye'li bu adam mı uğraşıyor? Kimin adına peki? Onu ben bilemem. Ben sadece onu tanıyorum. Gerisi mi var? Gerisi her zaman vardır. Demek geldiniz. Göreve hazır mısınız? Bizim işimiz hazır olmaktır Agan. Gerekli bilgilendirme size daha önce yapılmış olmalı. Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi? Biz dersimize çalıştık. Tüm hesaplamalarımızı yaptık. Linda'yı sağ istiyorum. Bakın bu önemli. Burnu bile kanamayacak, anlaşıldı mı? Emredersin. Güzel. Şimdi çıkın dışarı, benden haber bekleyin. Her şeyin bir bedeli var Yavuz Karasu. Az kaldı. Çok az kaldı, sen de bu bedeli ödeyeceksin. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli bir tenhada can cananı bulunca sinem yaralar yaroy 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 dil gizli gizli dil gizli gizli sinem yaralar yaroy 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 dil gizli gizli dil gizli gizli
elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy, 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy, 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Seher vakti garip bülbül öterken, kirpiklerin oku yar yar cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy, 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Kimseler görmeden yaroy, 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Sen bunların hepsini nasıl yaptın ya? Şş, çaktırma. Melisa, bak barbunyayı sen yaptın, tamam mı? Neden ben yapıyormuşum barbunyayı? Çünkü Fatma teyze bildiğin alıcı gözüyle gelmiş. Hani yemek yapmadığını falan duyarsa belki sıkıntı çıkarabilir. Çıkarırsa çıkarsın. Yapacak bir şey yok. Sonuçta ben de olmadığım biri gibi davranamam. Değil mi? Saçmalama. Ya siz ne kaynatıyorsunuz de? Haydi kurun sofrayı, anam bekliyor. Mücahit, ben merak ediyorum. Acaba ben yazılı ya da sözlü bir sınava da girecek miyim? Ya sen niye böyle yapıyorsun? Anam o benim, anam. Gönlünü almak lazım Melisa, gözünü seveyim, idare et biraz ya. Bak şimdi ters mers bir şey söyler, sakın yanlış anlama. Ha. Onun kalbi tertemiz, içinde kötü niyeti yok. En nihayetinde biricik oğluyum ben. Geriliyorum Mücahit, geriliyorum. Ben de geriliyorum Melisa, ben de geriliyorum. Ya arkadaşlar ben çok gerildim ya. Hah, sen de geldiğine göre takım tamamlandı. Ne oldu ki? Ya kadın neden içeride yalnız bırakıyorsunuz? Ya Boncuğum beni niye yalnız bırakıyorsunuz? Ya hadi gelsenize içeriye. Tamam, biz bugünü atlatacağız. Hep beraber bir şekilde bugünü atlatacağız, tamam mı? Anam Melisa'nın hastası olacak, bakın da görün ya. Bugünden sonra gelinim diye sevmezse ben de bir şey bilmiyorum. Hayır inşallah ya. Hayatım, sen şunları masaya götürebilir misin? Tamam Boncuğum. Ne yapıyorsun oğlum? Sofrayı sen mi kuruyorsun lan? Yenge ne yapıyor bu? Yani o da sofra kuruyor, ben de sofra kuruyorum. Bizim evimizde her şey müşterek olduğu için. Evet abicim, yani ben karımın yorulmasına müsaade edemem, kusura bakma. Ben nasıl bir adama çattım acaba ya? Tamam, dakika bir gol bir yapmayalım. Kadına malzeme vermeyelim. Melisa'cığım sen al bu tabakları, sofrayı sen kur. Hücumlu presli, gönlünü alacağız diyorum canım benim. Yap bir güzellik, bak neyim bak, lütfen. Peki Mücahit'ciğim, sen nasıl istersen. Çok teşekkür ederim Melisa. Canım benim, canım benim. Bak şu güzelliğe bak. Hadi. Git sen hadi abi. Boncuğum ben de börekleri aldım. Sen hadi. Tamam geliyorum.
Beni daha ne kadar burada tutacaksınız? Acelen ne? Daha 3 gün oldu. Hem bak senin şu Dirapako ailesi hakkında biraz araştırma yaptım. İlginç şeyler buldum. Ne buldun? Meşhur Dirapako ailesinin reisi. Büyük dedesi soyluların şatafatından, günahkar yaşamından bıkıp dağa çekilmiş. Orada Haçlı seferlerini başlatan, aralarında din adamlarının da bulunduğu radikal bir tarikat kurmuş. İlginç. Başka? Başkası var. Bak mesela kendisi hala bu grubun içinde. Adam hakkında ilginç şeyler buldum. Elit toplantılara katılıyor sadece. Medyayı hiç sevmiyor. Bir arada diplomatlık yapmış. Zayıf, az yiyor ama iyi bir gurme. Yumuşak ses tonuyla evrensel insanlık ideallerinden bahsediyor. Avrupa'da artan şiddet ve kabalıktan şikayet ediyor. Ondan kim şikayetçi değil ki? Çevresine dini tartışmaların bu çağa ait olmadığını, her dine eşit mesafede olduğunu, ahlakın dinden üstün olduğunu ve bunların Avrupa ideali olduğunu söylüyor. Gayet mantıklı. Ne var ki bunda? Mantıksız olan şu. Böyle düşünüyor ama evinde gizli bir geçitle girdiği kendine ait bir yeri var. Kutsal emanetlerle süslü. Bir de sembolizme ve sanat tarihine meraklı. Nereden öğrendiniz bunları? Dahası var. Büyük dedesi İstanbul'a gelmiş. Diplomat olarak. Bunlar çok gizli bilgiler. Biz Türk istihbaratıyız. Bizden gizli bir şey olmaz. Yine çok iddialı. Siz sanıyorsunuz ki her yerde kendi adamlarınız var. Ama bizim her coğrafyada gönül dostlarımız var. Nereden geliyormuş bu gönül dostları? Köklerimizden. Biz yüzlerce yıl 3 kıtada hüküm sürdük. Bunu sadece kılıçla kalkanla yapmadık. Gönülleri fethettik. Kök saldık. O kökler ağaç gibi topraktan fışkırdı. Meyve verdi. Şunu asla unutma. Bu kıyamete kadar devam edecek. Ama bu sefer biz sizi böcek gibi ezeceğiz. Bunu daha önce de denediler. Denizlerimizin dibi bunu deneyenlerin zırhlılarıyla dolu. Ya Fatma teyzeciğim ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Vallahi evimiz şenlendirdiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol oğlum, sağ ol. Eksik olmayın. Yani abi arada böyle toplanmak lazım. Vallahi yani böyle bir buluşmak lazım. Yapmıyoruz hiç. Toplandık ya işte oğlum yani neyin peşindesin adam akıllı girsene muhabbete. Abicim sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben ortamı ısıtıyorum ya. Allah Allah karışma ya. Fatma teyzeciğim. Yengem diye demiyorum var ya kalbi altın gibidir altın. Çok seviyoruz ya bayılıyoruz. Yengen nereden oluyor oğlum? Dur bakayım da. Barbunyayı Melisa yaptı. Siz de sevdiniz değil mi? Afiyet olsun. Eline sağlık senin de. Sağ ol canım. Kuru olmuş. Barbunya dediğin etlidir hem. Böyle havuç suyuna
çorba olmaz dur. Abi barbonyayla da omur geçmez dur. Başka şeyler de yapabiliyorum ben. Lebiz bilir misin? Nemiz? Fasulye diblesi, hinkal, gaygana, geldirik, marılcan. Bence sallıyor Boncu. Bence biz hiç karışmayalım. İyi, yok. Ben onları bilmiyorum. Bunlar Mücahit'imin en sevdiği yemeklerdir. Benim. De bakayım sen ne yapaysın kızım? Ben meze yaparım güzel. Uy, meyhane midir, ev midir ha bura? Kızım sen evimizi meyhaneye mi çevireceksin? Tövbe. Başka ne bileysin? Lazanya yaparım. O nedir o? Anacığım lazanya Laz böreğidir. Adı da oradan gelir. Kıymalı Laz böreği. He? Bak anacığım ne kadar güzel şeyler var. Niye yemeysin ya? Hadi. Hadi ye. Ateş? Hoş geldin kelebek. Ne oldu, iyi misin? İyiyim. Her şey gayet yolunda. O zaman neden burada buluştuk Ateş ya? Kışlayı mı gezdireceksin bana? Babanın odasını ziyaret etmemiz lazım. Konu nedir Ateş Bey? Konu ikimizin nikah tarihiyle ilgili. Ne? Nasıl yani? Keşke biz bir konuşsaydık önce Ateş. Yani ben hemen evlenmek istiyorsun diye düşünmüştüm ama fikrin değişti sanırım. Hayır tabii ki. Olur mu öyle şey? Çok istiyorum. Hatta şu an en çok istediğim şey. O zaman? Yani ne bileyim şimdi doğru olur mu onu bilemedim. Hani Fethi abi, bir de şimdi Derya'nın durumu falan. Ne bileyim. Bizim hayatımız hiç değişmeyecek ki. Hep böyle kalacak. Yani yarın yeni bir güne uyandığımızda beraber her şey çok güzel olmayacak. Gene böyle şeyler yaşayacağız. Gene böyle badireler atlatacağız. Mücadelelere gireceğiz. Bunlar hiç değişmeyecek. Hem biz bunları bilerek bu yola çıkmadık mı beraber? Evet. Yani orası öyle. Ya ben hemen evlenelim demiyorum ki. Yani benim için hiç problem değil. Ama hani sen şey yaparsan diye belki yani Eylül olur, Ekim olur. Ne bileyim yani yeter ki evlenelim. Baba? Baba ne baba? Komutanım Nazlı'yı buraya ben çağırdım telefonla. Sizin yanınıza gelip icazet alalım diye komutanım. Yoksa öyle kafamıza göre nikah tarihi falan almadık komutanım. Sizin şeyiniz olmadan öyle bir şey mümkünatı olamaz komutanım. Vallahi sessizlikten ölen ilk insanlar olacağız. Yenge bari sen bir şey yapsan, bir şey desen. Tamam ben hallediyorum tamam. Sen mi? Evet, izle. Hadi bakayım. Melisa'nın da sesi bu arada çok güzel. Buncum. Buncum
nereden giriyorsun o muhabbete ya? Ne var ya? Mis gibi sesi var kızım. Çık oradan yenge, oradan çıkmaz sokak, çıkmaz oradanmış. Ha, duydum onu. Pavyonda çalışırmış. Al işte. Fatma teyzeciğim, pavyon derken? Anacığım pavyon oluyor mu şimdi? Ne değil müdür? Bar pavyon bar işte. Fatma teyze ben müzisyenim, müzik yapıyorum. Ellerine sağlık kızım. Yemekler çok güzel olmuştur maşallah. Sen böyle hamarat bir kızsın bellidir. Uy, nur yüzlü anasının kuzusu. Oturması olsun, kalkması olsun. Bu devirde böyle hanımcık kız bulmak zordur. Sağ olun. Bizim Karadeniz uşakları da ha böyledir. Ölmeden şu uşağımı da ha bizim oralardan böyle helal süt emmiş biriyle evlendirirsem daha da bir şeycik istemem. Anacığım. Anacığım. Ben müsaadenizi isteyeyim. Çok geç oldu. Oturun. Kalkmayın siz. İyi günler. Hoşça kalın. Sahneye çıkacak herhalde. Ana kurban olayım, ne yaptın ya? Ne yaptın kurban olayım, ne yap... Ne yaptım ki? Şey işte. Benden icazet mi isteyeceksiniz? Evet komutanım. O zaman söylüyorum. Olmaz öyle şey. Ya baba nasıl olmaz? Neden olmuyor ya? Komutanım, kızı vermiştiniz. İstemiştim ben. Ama Eylül Ekim'de neymiş öyle? Çok geç. Şöyle mis gibi bir bahar düğünü olsun. Mayıs iyidir. Daha da uzamasın. Ya baba, ya canım babam benim ya. baba. Tamamdır. Ben bir toplantıya gidiyorum. Dedim ikinci tokadı yapıştıracak. Son anda gitti. Ay vallahi ben de kızacak zannettim ama. Ya Ateş çok şükür ya, çok şükür. Nazlı ne oldu? Betim benzin attı. Bir dakika, babam Mayıs dedi değil mi? Ya Mayıs dedi ya. Şaka gibi değil mi? Mayıs ne? Dibimizde hemen. Hemen evleneceğiz ya. Çok güzel değil mi? Nesi güzel Ateş ya? Nesi güzel Ateş, nesi güzel ya? Nisan'ın son haftasındayız, şurada kalmış bir ay. Of nasıl hazırlanacağım ben ya? Ya daha bunun kınası var, düğünü var, ayakkabısı var, gelinliği var, bir sürü işi var ya. Bittim ben ya. Of. Ya sen bunların hepsini halledersin. Teker teker halledersin. Ben de sana yardım ederim. Beraber hallederiz. Hı hı, hallederiz. Aynen. Senin bir tek damatlığın var tabii, ne var ki? Uf, bittim ben Ateş ya. Tamam neyse, beni artık lafa tutma daha fazla. Ben kaçtım, hadi bay bay. Nazlı gelsene buraya. Ayrıca düğüne kadar da zor görüşürüz artık Ateş. Nazlı gelsene buraya. Bu Mayıs bitmez. Bitmez. Ya ne bir kral komutan ya. Melisa. Ya Allah aşkına nereye gidiyorsun Melisa? Pavyona gidiyorum Mücahit. Ne oldu, gitmeyeyim mi? Çekip çıkaracak mısın beni bu hayattan? Ya anam öyle demek istemedi, yanlış anladın. Mücahit, uğraşma.
Annem beni sevmedi işte. Bu kadar basit. Olabilir. Ama ben buyum. Yani yapacak bir şey yok. Ben değişemem. Ya kim sana değiş diyor Melisa? Kimse sana değiş demiyor. Ben seni böyle olduğun gibi seviyorum. Anam da seni böyle sevecek. Benim sevdiğim gibi sevecek. Ya biz seninle ne badireler atlattık ya. Sen bakma anama. Vallahi anamın böyle pamuk gibi kalbi vardır ya. Laz damarı tuttu onun şimdi. Onun kafasında büyük ihtimal başka bir şeyler var. Onun kafa başka bir şeye takılı. Ben onu çözeceğim sana söz. Hadi gel çıkalım. Yok yok Mücahit, gerçekten. Gelip de daha fazla tadınızı kaçırmaya hiç gerek yok. Sonra konuşuruz. Ya Melisa lütfen yapma işte. Mücahit lütfen. Ya gel Sonra çıkalım. konuşuruz Mücahit. Melisa. Ah, taksi. Melisa. Melisa. Ah be ana. Ah be ana. İşte burada. Bu da Avrupa'daki rezervasyon yaptırdığı otel. Tamamdır. Bunlar fazlasıyla işimizi görür. Erdem albayım, Sadık'ın izini bulduk. Ya ben çok özür dilerim. Böyle olacağını bilmiyordum. Yani abi ben de elimden geleni yaptım ortamı ısıtmak için ama... nafile. Yok sizlik bir durum yok ya. Siz bize evinizi açtınız, daha ne yapacaksınız? Akacak kan damarda durmadı işte. Anam içeride mi? İçeride. Anacığım, bak sana bir kere soracağım. Oğlunun hatırı için cevap ver. Ana sen bu kıza niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Yazık değil mi? O da bir ananın kızı değil mi? Ben ne ettim ki oğlum? İşi varmış, çıktı gitti. Ya ana, ben seni bilirim ana, sen böyle şeyler yapmazsın. Senin başka bir derdin mi var? Hayırdır bir de bakayım. Senin neyin var ana? Ne olacak oğlum? Ben senin mutluluğun, mürüvvetin için... şöyle bizim Karadeniz taraflarından bir kız alaydıksa... ha böyle şeyler olmaz idi hiç. Ya bana sen kaçtır bu Karadeniz kızı deyip duruyorsun ha. Sen bir de hele şu ağzındaki baklayı bir çıkar bakayım. Bir de bakayım sen ne diyeceksin? Sen de ana de, onlar yabancı değil, söyle sen. He. Bizim köyde bir Hatice vardı, ahiretli. Bildin mi? He, bildim. Onun bir de kızı vardı, Saadet, onu da bildin mi? Küçükken hani bizim köyde kaybolduydunuz da hani bir kere kuzulara yem vereceğim diye. Ey sümüklü Saadet. Öyle de ama. Kız büyüdü, serpildi, koca bir kız oldu. Evlilik çağı da geldi. Senin de evlilik çağın geldi. Eyvah eyvah. Biz siz doğunca Saadet'le ikinizin başını bağladık. Saadet senin beşik kertmendir. Allah Allah. Ya ana sen ne diyorsun ya? Ne beşik kertmesi, sen olmuş 2019, millet uzaydan arsa alıyor. Sen gelmişsin bana beşik kertmesi diyorsun ya. Ya anacığım, ya senin bağladığın başlardan biri benim başım. Benim niye bundan haberim yok? Ne oldu? Ha buraya şimdi haberin oldu işte. Hasbinallah ya. Benim için başlık parası da alaydın. Tövbe tövbe. Deli uşak. Bir de biz mi başlık parası alacağız? Biz verdik onlara da. Hani biliyor musun bizim bir tane fındıklık vardı. Onu verdik kaç yıllara.
Ne ettin, ne ettin? Biz anlaştık bir kere. Fındıklığı kurtaramazdık hem artık. Söz namustur bizde. Bakamam kimselerin yüzüne. Ben sana bir soğuk su getireyim abiciğim. Ah anam ah, ah, ah.